Next, no swing na. First ka lang, first lang. First lang, first lang. Load up, load up. Ha? Passion yan, passion. Pag umakyat niya, taghiwalay. Help Mike. Help Mike. Grabe sigit para sa PC lang nagalaro. Sideline, sideline. Sige, jab. Spoon. Ganyan pa naman kapag long distance, di ba? Kay Lata. Kanina yung pa yung ginaganyan. Nagalit. Andiyan pala ka? Tutoy na puwan. Baka dino. Nice wax. Nice. Anong pool? Pulya lang. Pulya lang. Ay, pool. Ano ako, Marshall? Puro kasi upuan. Palitan ka na naman, tapos nakaan dito yung ba? Kita na kayo yung ula. Bakak. Nice try. Palitan ka na naman dyan, mama, guys ka. Palitan ka na. Likod ka rin na. Kanan mo kanan. Ang ganda naman. Sige lang, Lee. Okay na yan. Likod mo lang rin, ha? Nash, yan lang sa'yo. Nash, wala kayo pang tao din. Pwede ka siya. Nice D. Wala, hindi na-video. No ba yan? Kabila. Wala na leg. Wala na leg. Nice, nice. Yan lang rin. Drop. Drop nga rin. Drop. Ren, may likod ka rin. Ellie. Hala, hindi ko na video. Ay, nakalikod pa rin, meron. Daming need. Wax, papasok ka. May likod na. Nash, kunin mo na Nash. Ikaw, Josh. Simbusay. Simbusay. Nice D. Drop lang. Drop lang. Sure ulaw. Dinikis. Si Nash, oh. Nice one. Wala. Ice, open ka, Ice. Ay, yan lang. Ice. Hindi guys. Tara. Kick. Ellie. Sa'yo, Lee. Yan lang. Nice D. Hala, hindi ko nasusunod yung video. Yung late ay sunod-sunod. Swing. Open. Ay! Open lang doon si Nasha. Gilid sa gilid. Stuck kayo, stuck! It's so nice! Nice one. Pulling. Recover! Sideline po.
Bricks, open ka na, Bricks! Ilan score jam? 2-1. Uy. Uy, nice. Lily, girl! Awa. May mama to? Pakita ka nila! Cute daw kasi. May ribbon ka to. Kay Jay. No break, no break! Lloyd, ikaw, Lloyd! Sa'yo, Lloyd, sa'yo, Lloyd! Ticket mo lang, Lloyd. Force mo lang, force! Wax na! No break up! Kaya, Mika! Mika! Grabe si Mika, pag nakakabit, ano lang yung poker face. Basketball player yan. Marunong ba mag-ngiti yan si Mika? Mika, ngiti! Gamit! Italis daw dyan kayo dito. Sabay-sabay yung cut mo! Mika lang! Pakita, Mika! Ay! Hala ka, Diyos ko po. Gumising na siya. Kabila, Li! Kabila, Kali! Ilan, clear! Ay, tingin! Ay, sayang! Si Kuya Di katapos. Ay! Finish! Wow! Oh! Nice! Pulling. Anong university pa yun? Grabe si Gani Long. Nice one! Akala ko pala ako. Si Ian naka-blue da. Pulling. Nice pull. Hindi ko alam na yan yung jersey ko. Yung ka. Ano, sige lang ako. Di yan nag-vlog Si Jeremy. Pwede namin mga. First lang! Nice one, King! Sa Dota naga. Hoy, trabaho boy! Sabihin! Sige, Jay. Hey! Hindi ako kailangan mo eh. Boy! Kailangan ako. Reversible man yan. Pwede mo yan. Gawing white. Wala mic. The brands? Sige, Jerry. Uy. Nice tira! Nice tira! Tingnan rin. Uy, nice one. Para hindi naman sa hindi lumayo. Natalik. Para maganda ang laban, dikit lang. Huwag kayong mag-time out lang kayo ng time out. Mainitan kayo, pwede kayong magpulang free. Ayan. Ang ganda yan. Uy, gagi! Wow! Hanabi! Fortunate. Hindi na kaya! Hindi kasi lang isang pang nalilito ako sa kanila. Parang kondisyon sa Ate Luigi, no? Isa, G! Isa lamang na. Sing! Teka lang, guys. Uy! Ano ng form niya? Boys! Mix. Ay, bricks ba to? Bricks. Ito yan. Bricks. Bricks. Oo, diba? Balik pa yan. Para sa mga talaga sporty. Nice try! Nice one, Ray! Sorry, isa pa!
Mika, sa likod ka na lang ha. Sa likod ka na lang. Palikod ka na lang. Valuation. Ay, sa likod ka na lang ay. Sige lang, Kate. Bawi. Kalma lang. Tara, baba na. Bawal lang, Kit! Ay, sabay. Eh, taas, Kevin. Siya. Kenji. Swing na. Bang! Wow! Hero! Uy! Nice one! Nice one! Ay, yun na! Nice one! Oh! Ay! Mika! Starting yan ba? Oh, depensa! Sarap lang, no? Nice one, Jen, oh. Diyan, no? Gagawin ka mo kasi. Mika!